Ɣummen-aɣ iṭij s uɣerbal, ḍeggren deg uḥemmal. Ɣummen-aɣ iṭij s uɣerbal. Ur d-yenṭeqen ad yefk ayla-s. Rẓan-aɣ terẓ ubuqal, ḍeggren deg uḥemmal. Cquf ur yeddi d gma-s. Nettwet nerna yir awal, kksen-aɣ lhiba d tissas. Nettwet nerna yir awal, kksen-aɣ lhiba d tissas. Ɣummen iṭij s uɣerbal, d lḥeqq yedderɣel. Ur d-yenṭeqen ad yefk ayla-s. Rẓan-aɣ terẓ ubuqal, ḍeggren deg uḥemmal. Cquf ur yeddi d gma-s. Nettwet nerna yir awal, kksen-aɣ lhiba d tissas. Nettwet nerna yir awal, kksen-aɣ lhiba d tissas. Azul d aḥmayan fell-awen, azul, azul, azul. I wid i ɣ-iḥemmlen, i wid i ɣ-d-ittabaɛen, neẓra aṭas akka i iḥemmlen akka les vidéos-nneɣ. Aṭas i ɣ-d-ittwalin, aṭas i ɣ-d-ismeḥsisen. Ad wen-d-iniɣ azul. Ama d tamɣart, ama d taqcict, ama d aqrur, ama d aqcic, ama d argaz ameqqran, ama d amɣar, ama célibataire, ama yezweǧ, ama ur yezwiǧ ara, ama yeccumer, ama ur yeccumer ara, ixeddem neɣ ur ixeddem ara, yewweḍ s igenni neɣ yeqqar-atan di lqaɛa, yeqqim ɣef ukersiw, neɣ ibedd, isers aqejjir-is ar lḥiḍ. Donc, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen akkelli, a wid i ɣ-iḥemmlen, tanemmirt tameqqraḥant. Ay Iqbayliyen, anda ma tellam. Ddunit, teẓram akk amek i tebna. Nekni Leqbayel, amek i k-qqaren, ddunit tebna, neɣ ddunit ters ɣef yicc n uzger, c'est-à-dire iccawen n uzger, icciwen, les cornes d'un bœuf. Ki neqqar nekni s teqbaylit, ddunit tebna ɣef yicc n uzger. Donc, yya-d akka, a ddin n baba-k. Donc, yya, tedrewceḍ, neɣ? Allez, viens ici. Allez. Donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, aqjun-agi kan umi heddreɣ, xaṭer tɛedda-d tkerrust. Tɛedda-d tkerrust, ad tt-ittabaɛ. Teẓriḍ iqjan-nni n tmurt, mi d-tɛedda tkerrust, ad ttabaɛen takerrust, haw, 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 ttabaɛen-as rruda-nni. Ma walan akken rruda d taberkant teddawar, wehmen d acu-tt. Donc, wagi d kif kif. Txeǧǧer rrwadi-nni, yebɣa, d acu wagi ur yesseglef ara, ça va. Donc, ddunit akkagi i tga. Ay atmaten, ay Iqbayliyen, ass-agi bɣiɣ ad hedreɣ kan ciṭiṭuḥ ɣef tinna, ɣef ttejra-nni i nesɛa akkenni, tettak-aɣ-d lferḥ, tettak-aɣ-d acmumeḥ, tettak-aɣ-d akka ciṭuḥ lweqt, neɣ nesɛedday-d deg-s lweqt s lferḥ d ameqqraḥan, ma nruḥ ar ɣur-s neɣ ma nsel heddren fell-as, surtout ma terbeḥ. Donc, ttejra-agi qqaren-as JSK. Ttejra-agi d yiwet ttejra ɛzizet i tmurt taqbaylit. Mačči d les cerises, mačči d tteffaḥ, mačči d lmandari, mačči d ččina, mačči. Ttjur-agi ur nettadreɣ akk, xas akka ɛzizit di tmurt taqbaylit. Mačči d tazemmurt, mačči d taneqlet, mačči d takalitust, mačči d taslent. Lameɛna d yiwet ttejra isem-is JSK. Ttejra-agi umi neqqar JSK, aṭas i yebɣan, wa yebɣa ad tt-yaɣ. Parce que yeḍmeɛ lɣella. Wa yebɣa ad tt-yesɛu. Wa yebɣa ad tt-yekseb. Wa yebɣa ad tt-yegzem. Wa yebɣa ad yečč lɣella-nni ad d-tefk, bla ma yeɛteb fell-as. Kul yiwen amek i tt-yettwali, ttejra-agi umi neqqar JSK. Teẓram akk-nni, Leqbayel, tessnem d acu umi qqaren ttejra. Vous êtes des anciens agriculteurs, vous êtes des paysans. Tessnem akal d acu yeḥwaǧ, tessnem ttejra d acu teḥwaǧ, tessnem iẓuran d acu tteḥwiǧin. Iẓuran n JSK, heureusement, d iẓuran iwten akk di la Kabylie. Lḥan, lḥan, lḥan armi ulac taddart ur kcimen ara, ulac axxam s waddas ulac iẓuran n JSK. Ulac tamdint di tmurt taqbaylit ur ɛeddan ara iẓuran n JSK, ttejra-agi n JSK s wadda. Lameɛna aṭas i s-iqqaren d akellex. Ah, wa, tagi ula keččini, rwaḥ ɛṭini 20 millions de dollars, ad tt-sseɣliɣ, ad tt-uqmeɣ, aɛerbuben, ah. Ur tezmirem ara ad tesseɣlim JSK, wellah lukan ad tafgem. Txemmem le stade qui coûte, ur ẓriɣ ara acḥal akka i txedmem, bac i aɣ-tessedhum s le stade. D acu ara nferreǧ après? Ad nferreǧ Zɛiruna. Ula d tin ad tesseɣlim. Ulac. One, two, three, viva l'Algérie, ur d-teqqim ara. Tekfa. Tebbeḥ. Xaṭer ddeɛwessu. Kunwi d ayen lmeqsud-nwen. Tebɣam ad ɣ-tesxuflem s le stade bac ad nettu JSK. Aha, nesɛa le stade, ay acek-it. Lameɛna, yella yiwen n lemtel. Qqaren-t s trumit, ce qui fait la valeur d'un laboratoire, c'est l'importance de ses découvertes. Mačči d axxam d ameqqraḥan ay tesdehceḍ deg-s. Wa semmiḍ laboratoire, ad d-ɛeddiɣ syin, ad t-waliɣ, ad s-iniɣ acu ugejdur n wexxam-agi, kečč jamais tesnulfaḍ-d ula d Doliprane daxel. Ad kecmeɣ ɣer daxel, ad afeɣ leḥruz, neɣ lḥiǧab, neɣ aman n ṛṛuqya. Ya laboratoire-agi-inek. Yerna meqqer wexxam-nni. Yeččur d ibidunen n plastik n waman, tef, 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 sebɛa iberdan. Axxam iqewqawen. Ce qui fait la valeur d'un laboratoire, c'est l'importance de ses découvertes. Ma teslam akk Einstein, asmi d-ixdem la bombe atomique, ur tt-id-ixdim ara di la NASA. Ixdem-itt-id, ad wen-t-id-iniɣ s taɛrabt, lkux, taberrakt, atemmu, un abri de jardin. Kul yiwen amek i s-yeqqar zik di tmurt taqbaylit. Din i d-ixdem la bombe atomique. La NASA, annect n leɛǧeb. Lukan ad k-d-iniɣ, ad k-ceggɛeɣ ɣer la NASA, ad k-rnuɣ 100 euros, lmakla-inek kullec, neɣ ad truḥeḍ ɣer la cabane-inna n Einstein, anda ixdem la bombe atomique, ad yi-d-tefkeḍ 100 euros, pourtant d tamecṭuḥt, ad tafeḍ dinna 10 les tubes à essai, ad tafeḍ 10 ikustimen-nni-ines, ad yi-d-tiniḍ xaṭi ruḥ ad ẓreɣ la cabane n Einstein. Daɣen netta la JSK-agi, awal yenna-ten-id Crif Mellal, Mass Crif Mellal, JSK mačči d matériel i tt-ixuṣṣen. JSK mačči d iṣurdiyen i tt-ixuṣṣen. JSK mačči les dirigeants i tt-ixuṣṣen, neɣ les entraîneurs, neɣ, ala, JSK xuṣṣen-tt yergazen. Wi irgazen-agi ara yesselḥun JSK, rran-ten ar lḥebs. C'est-à-dire am tkeṛṛust, ad d-iḍax ak-fkeɣ takeṛṛust, meɛna tasarut Attan ar Tebboune. Et ça fait ça, je dis, meɛna yemmut. Amek? D acu-tt zeɛma tagi? Neɣ tasarut ad tt-terreḍ ɣer lḥebs. Tefkiḍ-iyi-d takeṛṛust, sɛiɣ takeṛṛust. Ḥmed Aberkan yesɛa takeṛṛust, Ḥmed Aberkan yesɛa Mercedes, a sidi, noir et bleu, blanc et noir, rouge et vert. Axxam iqewqawen. Ay garer ɣef uxxam-iw, ah. Mais ay atmaten, jamais rekbeɣ deg-s. Ayɣer tasarut? Attan i lḥebs. Oh, la, attan i lḥebs. Ah, ya ḥlili, ya ḥlili. Tura, wigi, moi, je vais m'adresser à ceux qui veulent détruire les symboles de tout ce qui est amazigh, berbère, kabyle. Ad wen-d-iniɣ, je vous défie. On restera toujours nnig-wen, xir-nwen, ass-a neɣ azekka. Et on est fiers d'être nous-mêmes. On ne sera jamais vous. Nekni d Leqbayel. Ass-a, azekka. Nekni d Ifriqiyen avant tout. Nekni d imawlan n wakal-agi, anda akka i tesseɣlim tamuḥeqranit neɣ rrehba i warrac-nneɣ, i tlawin-nneɣ, i temɣarin, i tyemmatin, i tcewwḍem s les jeunes-nneɣ ɛzizen i ttawim leɛbus. La JSK ur s-tezmirem ara, awal zwareɣ-d deg-s. La JSK, c'est un arbre enraciné dans toute la Kabylie. Lɣella-ines ur tt-tettetteḍ ara ay aɛerbub neɣ a ddewla tamesbaṭlit. Tu vas pas manger de ses fruits. Ur k-ttak ara rien du tout. Mu d-wala ara d imawlan-is i ibedden ar ɣur-s, lɣella jamais ad tili. Jamais ad tawiḍ cciɛa bon entraîneur neɣ bon directeur di la JSK, neɣ bon supporter de la JSK, mu telliḍ ara d aqbayli, d amaziɣ, d afriqi deg idammen-ik. Ma teqqareḍ taḥya Lǧazair, ruḥ ad tsupportiḍ l'MCA, ruḥ ad tsupportiḍ Lǧazair ula-inek. La JSK texḍa-k. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. Ḥemmleɣ-ken aṭas.